Permisi ya, Kak. Udah, Tri. Bahagia kita di dalam rumah Bapa kita. Mari kita bersama-sama menuju rumah-Nya. Kita disatukan sebagai satu umat Tuhan. Satu iman, satu harapan, satu dalam cinta. Di dunia fana, buang segala tindak cela. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus bersama. Dan bersama rohmu. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dicintai Tuhan, pada pagi hari ini patut kita bersyukur dan bergembira bersama keluarga ini karena mereka memulai memasuki rumah baru mereka dan akan mereka mendiaminya. Kita mohon berkat Tuhan agar Roh-Nya sendirilah dan juga para malaikat-Nya menemani, mendampingi, tinggal bersama dengan mereka sehingga rumah ini sungguh-sungguh rumah yang damai dihuni, rumah yang aman ditinggal, dan boleh mereka menyampaikan segala permohonan doa-doa mereka dan boleh mengais rezeki mereka di sini. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perbuatan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya kepada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Amin. Allah yang Maha Kasih, curahkanlah rahmat-Mu atas kunci-kunci rumah ini, supaya oleh rahmat-Mu hati kami, terutama keluarga yang mendiami rumah ini, menerima kebahagiaan dan kebaikan-Mu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Sekarang kami persilakan kepada keluarga yang sudah diserai tugas untuk menggunting pita, setelah itu langsung membuka pintu rumahnya. Kita dulu. Oke. Satu, dua, tiga. Ya, mari kita bertepuk tangan. Satu, dua, tiga. Oke, sekali lagi kita bertepuk tangan. Mari kita mohon berkat Tuhan untuk rumah ini. Allah Bapa, pencipta alam semesta, kami bersyukur atas segala karya-Mu yang amat mengagumkan. Engkau telah mengutus Yesus Kristus, Putra-Mu dan Tuhan kami, untuk hidup di tengah-tengah manusia, yang membimbing kami dengan sabda dan perbuatan, agar kami semua sampai kepada-Mu. Dia pun tinggal di tengah keluarga kudus Nazaret, agar semakin serupa dengan kami. Maka kami mohon, pandanglah dengan rela rumah baru dan keluarga di sini, curahkanlah Roh Kudus-Mu atas rumah dan keluarga ini, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bantulah agar dalam rumah dan keluarga ini damai sejahtera dan cinta kasih semakin bertumbuh dengan subur. Semoga segala usaha dan pekerjaan mereka dapat berhasil dengan baik. Semoga mereka Kau lindungi dari segala bahaya dan kejahatan. Semoga Kau singkirkan godaan-godaan yang mengancam. Semoga mereka semakin peduli kepada sesama. Ya Bapa, kami serahkan seluruh rumah dan keluarga ini dalam perlindungan dan kuasa-Mu sendiri. Semoga Roh Kudus senantiasa menjadi pembimbing dan terang perjalanan hidup kami. Biarlah Kristus sendiri yang menjadi kepala dalam keluarga ini, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Pastor akan merciki seluruh rumah ini, sementara itu kita bernyanyi. Tuhan, sumber segala rahmat, meski kami tanpa jasa, Kau pilih dan Kau Teguhkanlah iman kami, terutama keluarga ini, agar di dalam kelemahan yang nampak pada salib, kami mengakui kekuasaan dan kebijaksanaan-Mu, dan semoga dalam hidup yang kekal kami dapat mengambil bagian dari buah-buah wafat dan kebangkitan Putra-Mu itu. Dialah Tuhan dan pengantara kami, kini dan sepanjang segala masa. Saudara-saudari terkasih, khususnya keluarga, inilah salib tanda kemenangan kita, sebab Kristus telah menyerahkan hidup-Nya di kayu salib demi keselamatan kita. Kristus telah menghancurkan maut dengan sengsara dan wafatnya di kayu salib. Dengan memasang salib ini, kita memahkumkan kasih setia Allah yang tak berkesudahan, dan semoga kita pun dapat menimba kekuatan salib Kristus untuk menjalani peziarahan hidup kita di dunia ini dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Marilah berdoa. Kolose 3. Karena itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan dan dikasihi-Nya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemahlembutan, dan kesabaran. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain apabila yang seorang menaruh dendam terhadap yang lain, sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, kamu berbuat jugalah demikian. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Berbahagialah orang yang takwa pada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Apabila engkau menikmati hasil jerih payahmu, berbahagialah engkau, dan baiklah keadaanmu. Berbahagialah orang yang takwa pada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Haleluya, haleluya. Inilah Injil Suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Pada waktu itu berkatalah Yesus, "Aku bersyukur kepada-Mu, Bapa, Tuhan langit dan bumi, karena semuanya itu Engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi Engkau nyatakan kepada orang kecil. Ya Bapa, itulah yang berkenan kepada-Mu. Semua telah diserahkan kepada-Ku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, dan orang yang kepadanya Anak itu berkenan menyatakannya. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah pada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang Kupasang itu enak dan beban-Ku pun ringan." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Senantiasalah bersyukur dalam hidup. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dicintai oleh Tuhan, terutama keluarga yang pada hari ini memasuki rumah baru mereka. Tentu mereka sangat bersyukur pada pagi hari ini, karena selain rumah mereka sudah berdiri utuh, dan pada hari ini juga boleh mereka memulai memasukinya dengan misa dan pemberkatan. Patutlah memang kita bersyukur seperti yang dikatakan oleh Yesus, "Aku bersyukur kepada-Mu, Bapa, Tuhan langit dan bumi." Suatu ketika saya membuka YouTube, akhirnya saya menemukan wawancaranya Daniel Mananta dan Agnes Monica. Ada satu kalimat yang sungguh menyentuh pastor di sana. Monica mengatakan begini kepada Daniel, "Orang Kristen banyak yang bersyukur ketika mereka mendapatkan keuntungan, kesehatan, keberhasilan. Dan bersyukur karena keadaan yang mereka punya. Ada satu hal yang mereka lupa. Mereka tidak pernah bersyukur apa yang tidak mereka punya." Apa yang didapat, tetapi bahkan apa yang tidak punya. Datanglah terus kepada Yesus. Bukan karena waktu kita butuh, bukan karena waktu kita ingin berhasil, bukan karena ketika kita sakit, tetapi hidup kita harus senantiasa dekat dengan Tuhan. Ketika kita dekat dengan Tuhan, Allah senantiasa mencurahkan banyak rahmat demi rahmat yang bahkan kita rasa, "Ini sebenarnya belum butuh kali kami, Tuhan, tetapi Engkau memberinya ringan adanya." Yang penting kita datang dan terus mau tinggal bersama dengan Dia. Amin. Setelah kita mendengarkan sabda Tuhan dan merenungkannya, mari kita sampaikan doa-doa permohonan. Bapak, Ibu, saudara-saudari, melalui keluarga kudus di Nazaret, Allah menunjukkan bahwa hidup dalam keluarga, dalam suatu rumah yang penuh kasih dan damai sejahtera, merupakan lambang kehadiran Allah sendiri. Maka marilah kita berdoa bagi keluarga ini dan juga untuk kita semua. Mari kita sampaikan doa-doa kita. Tempat berlindung, memancarkan kasih dan persaudaraan sejati. Semoga keluarga dan rumah di sini juga memancarkan damai sejahtera bagi para tetangga ataupun orang-orang yang singgah. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga Allah juga melimpahkan rezeki yang baik bagi keluarga ini, memberikan kesehatan dan melindungi mereka dari segala yang jahat, serta mendampingi mereka dalam kehidupan sehari-hari. Dan semoga mereka pun peduli kepada sesama, terutama mereka yang miskin dan tersingkir. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi anak-anak kita, semoga mereka semakin bertumbuh dalam iman Kristiani yang sejati. Semoga mereka bertanggung jawab atas tugas-tugas yang mereka emban sekarang ini, dan agar kita pun membimbing mereka kepada Tuhan dan kedewasaan manusia Kristiani dengan teladan yang benar. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi keluarga kita masing-masing dan semua keluarga umat manusia, semoga Bapa semakin menyatukan kita dalam kasih dengan melayani satu sama lain, rendah hati dalam bersikap, dan sabar menanggung kelemahan satu sama lain. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi para orang tua, lanjut usia, dan Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Ya Allah Bapa kami, berkatilah kami, berkatilah rumah ini, berkatilah juga keluarga yang tinggal di sini, serta keluarga kami masing-masing. Persatukanlah kami semua dalam keluarga besar-Mu yang kudus, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan, sudah kami arapkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Dialah Demikian pula sesudah perjamuan, Ia mengambil piala, sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Agunglah misteri iman kita. Penyelamat dunia, selamatkanlah kami. Tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Mari kita sembahyang menyambut tubuh Kristus memperoleh keselamatan kekal. Amin. Semoga Bapak, Ibu, saudara-saudari, terutama keluarga yang menghuni rumah ini, dilindungi, dibimbing, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. demikian pelayanan Ekaristi dan pemberkatan rumah baru ini sudah selesai. Syukur kepada Allah. Kita tutup misa kita pada pagi hari ini, Puji Syukur 644. 644. Sangko Yusuf yang menjaga keluarga Nazaret, kau menjaga Bunda Kudus, juga Yesus Penebus. Ronaldo, iya. Abang, itu mama kan kenal? Nah, itu bapak itu. Baik. Senyum, Lop. Mis empau. Gelah teridah anak beru ndai. Satu, dua, tiga. Oke, go. Kami, bujur. Kakak si menikah, mari, Kak. Mari, Kakak, mari. Si mehamat, perpulungen si meriah ukur. Pertama-tama lebe, alu ras kita kataken bujur man Tuhan. Sebab lias ras keleng ate Tuhan, enggo mereken kita pulung i bas ingan enda la lit kurang kai pe. I jenda i bas kerna buka kunci rumah enda, terus terang, meriah ukur kal kami, kita kerina ka ersabah. Erdandanken rumah enda enggo pacet ibenai buka ndai, buka kunci ibabai pastor. Jadi, uga kenda ndia ateku. Nuri-nuri, kak, kena enda dua kenda. Si nihamati kami kan kalimbubu kami niku. Turang dua kenda jai. Jadi, uga kari kelumpuh kari kuliah ateku kai makana ersada kenda kita ndai kerina reh ateku ka. Jadi, enggo me seri kari pengejapenta, enggo ndai kena erbelas man kalimbubu, enggo me sada kuakap. Saja kenca i bas dungna rumah enda, kerina kami, Bas tegun si paribanen, ngatakenca mejuah-juah kam i bas ngiani rumah enda, ras abang ras anakta. Ertambah-tambah kari rejekindu. I bas enggo dung rumah enda, tentu kari dahndu buka kari balai, minter kin kari ernumpuk-numpuk ia langgona pe ka. E maka ula kam mbiar, enggo nge riwah. Tiga pe kari dahndu mis kari, langit pe kari dahndu ilepuh kalak e reh kin ia. Bage ia kukira, e makana bujurlah sikataken man Tuhan. Galang rumah enda, o kadu, pulung kita gia bagenda rupana, e pe ngataken bujur kita man Tuhan. Jadi, kerna kata si deban, lanai aku luh kal belaskenca. Sebab nanggung dung rumah enda, cara ngandai dung, kena ris kurang kar sabang ni ku beluh ngandai aku ngatakenca, tapi ni dung. Tapi ni bage gia, lebih dengan kari wari-wari ku lebih wari enda kita banci ercakap. Jadi bage, mejuah-juah kam, ngiani rumah si mbaru enda ningku sekali nari. Jadi, enda me alamat si jelas gundari, ngutah kami kari erban surat undangan nandangi kam. Man bandu pe kerina kalimbubu kami, tali kerna kata tenah, ku jenda kari si enggo banci si pese kerna alamat rumah enda. Terem kal kami, pegacih-gacih kami erbelas. Deba, berage, dina Yuni. Teka sikataken man Tuhan. Ka, sehat kam duana, ngiani rumah si mbaru enda, janah anakta pe seh sekolahna bagi si surat-suratan kita bagi peraturan Dibata. Aku pe labo beluh kuda ngerana, si barem bujur. Tuhan. Jadi, man bandu kakak ras abang, i bas kam masuki rumah si mbaru enda, sikatakenlah bujur man Tuhan. Sebab, enda labo i bas kinibeluhenndu, tapi enda kerina pelin-pelin kal perkuah ate Tuhan, i bas enggo banci bandu bagenda ingan pulung kerina. Jadi, jadikenlah jabu enda jadi rumah perpulungen, katawari pe terbuka, rumah enda, gelah arah rumah enda pe tetap lit keriahen ukur, terpuji pe gelar Tuhan, arah rumah si enggo simasuki bas wari si sendah. Jadi, ikataken kami man bandu kakak, abang, sangap kam i bas ngiani rumah si mbaru enda, tambah-tambah rejekindu, sehat mejuah-juah kam ras anakta, seh si bagi sura-surata kerina. Bage pe man kerina kam kalimbubu kami, e pe toto ras pasu-pasundu nandangi kakak ras abang i tengah jabu enda, gelahna ia pe sangap jumpa rejeki ia ngingani rumah si mbaru enda. Jadi kami pe kerina agi-agindu, e ngenca toto kami ka, ersada arihndu ras abang, gelah seh sura-surata kerina meriah ukurta i bas kam masuk rumah si mbaru enda. Jadi, enda me ngenca kata kami, sehat mejuah-juah kita kerina, bujur. Nah, kata i bas kami nari, selaku sedalan, selaku anak i tengah-tengah jabu enda, selamat kam ngingani jabu si mbaru enda, man kam mengkila ras bibi, sehat kam duana. Tetap ersada arihndu duana, ula sakit-sakit. Terlebih-lebih, panjang cerita maka banci tedis sada rumah. Jadi, bas panjangna cerita enda, bagelah pagi perpanjangna umurndu duana. Janah, man ade kami pe, seh sekolahna, bagi si surakenna, kuakap rata-rata nge e toto-tota kerina nandangi keluargata si ngingani jabu si mbaru enda. Arah kami pe bagi ngenca, Tuhan si masu-masu, murah rezeki, jenda nari ku pudi ras sangapna kam mencari. Bujur. Bujur bas kesempatan enda, Terpuji gelar Tuhan, ja koalisi muda, mulai pagi-pagi nari, salah satu nari, mereka dengan kesempatan membaca juga jumpa rumah berbeda. Pertama-tama lebe kataken kami man bandu silih kami, tuan kami ras bebere kami, tilih anak beru kami i rumah enda, kataken kami bujur man bandu, i ja boleh buka dulu bagenda rumahta, siat kita kerina kuda rumah. Jadi, kerina kataku man bandu anak beru kami, aku situhuna pribadi, labo aku perlu joreng gelarna kerina anak beruku. Saja pas-pasen saja ateku bagi rumah silih enda. Pas atena bangun rumah, pas dorek. Oke, jadi bagi kang pagi pe pas atena nunggu motor, pas kami dorek. Jadi nda perlu kita bayak kan. Saja paling kita jadi kalak pas-pasen. Pas kita perlu, pas lit, bage. Emang dibayak dia tentu mau mesra sih kami pilih sampai. Kailah ban maka cocok ate. Tapi adi kita keluarga pas-pasen, asal pas kita perlu lit ia, mudah orang, nggak pernah sampai tak ada ruku. Memang, maka sehat-sehat kam ngiani rumah enda, sikap keduden adalah terus kami bagi ke rumah enda, sikap yang kami bagi dataku ndai, kami pe bagi reh, labo mbue kal permintaan kami. Pas kami melihe, pas lit nakan. Pas kami merhat manuk, pas lit bagi saja. Betul. Labo mbue kal permintaan kami. Saja kita kan nderem kami jenda bahasa Cina. Ia tak lit permintaan si deban. Bangga. Baik, nari, kami kataken Tuhan, kataken waktu, kesempatan, maka rumah si berbeda. Jadi, man bandu anak beru kami, Kesang mergana. Terlebih mungkin kerina bage pe ras bibi, mejuah-juah kena kerina kila bibi, sehat kena kerina, bage pe ras silih kami si Sabar, si Luar, ras turang kami si Luar, si Ronaldo, selamat kena masuk rumah si baru, mungkin si perlu kal man inget-ingetenta, maka kende tema si kataken pastorta, katawari pe kena, wajib berucap syukur nandangi Tuhan nina. Jadi mungkin saja langa pe lit rumah enda, rusur nge kukira kena berucap syukur makana enda rumah enda enggo terpajekken. Ya, harapen kami, kami kerina kalimbubundu, gelah kena masuk di rumah si baru enda, kena pe mejuah-juah kerina, terlebih bebere kami si Ronaldo, seh sura-surana, seh sekolahna, ras mejuah-juah kerina, aku pe labo kadang sa beluh rana, kadang beda kata tambahen, bujur, bujur kerina, bujur. Tiga. Bujur sikataken man Dibata, kita banci pulung i bas Dibata, sada mejuah-juah. Kami ngatakenca selamat kam masuki rumah si baru. Bage pe man kam Nande Ronaldo, ras turangku, ras Ronaldo, sehat-sehat kena kerina, janah bertambah-tambahlah rezeki i bas rumah si baru enda. Bujur. Kataken Tuhan, i bas wari si mehuli, i bas rencanandu, semoga Tuhan i bas kita, makin, i bas kita kunci rumah si baru. Karena enggo melala kalak merana, jadi sada semangat man bandu, jadi sada bergegeh. Jadi, ikutken kai si mehuli si pantas kau. Makana, selamat kam masuk rumah si baru, sehat-sehat, panjang umur man kampung kami, ras turangku, bage ras bebere kami, sekolahna, ula gutul. Gelahna, Meriah akap bapak ras mamak, bage pe ras kerina bulang, ras kerina keluarga kita. Makana sekadar sura-surandu, maka setaban sendahin, iya. Makana tetap pas Tuhan malem tengah-tengah enda, ada sada keriahen, kemalemen ate kari man banta kerina. Makana kami sekali nari, selamat kam i bas rumah si mbaru, tetap pasu-pasu Tuhan, dan banlah Tuhan si ngaduken i bas tengah-tengah jabundu, dan i bas kai sura-sura ras pengarapenndu, si mehuli ras si metunggung akap Tuhan tetap iberekenNa i tengah-tengah jabundu. Enda me sitik si kami, banta si masu-masu i bas perjumpaan enda. Bujur. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas berkatnya hari ini cuaca mendukung untuk buka kunci rumah baru Bibi sama Kila. Mungkin cuma aku permen di sini, Bi. Selamat memasuki rumah baru. Kalau menurutku ini bukan akhir dari segalanya yang diberikan sama Tuhan. Masih ada lagi satu persatu yang akan dikasih sama Tuhan. Cuma Tuhan ingin kita selalu bersyukur. Apa yang dikasih selalu kita syukuri. Jadi untuk kamu, Dek, tetap rajin kam sekolah, selesaikan sekolahmu, kerja kam nanti bisa kam bantu bapak sama mama, dan juga ciptakan di dalam rumah ini keharmonisan dalam keluarga. Ini dari aku, Bi, bujur. Bujur man Tuhan si ikataken kami bahwa pada hari ini kam ma ras mami mengucap syukur sudah bisa membangun rumah ini dan selesai. Jadi, kami harap ada keharmonisan, ada kebaikan, dan tetangga bisa merasakan semua berkat-berkat yang kami dapat. Jadi, untuk kamu, adik kami Ronaldo, terus belajar, biar cita-citamu juga tercapai. Ya. Jadi, itu sebagian dari kami, bujur. Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan, berekenNa wari si luar biasa, wari si istimewa, i bas wari si sendah, kenangan yang tak pernah terlupakan. Enda i bas wari si sendah. I ja ndai ibenaken buka kunci enda alu pastor. Kuidah ayondu kakak ras abang ado cerah. Luar biasa, Pak. Masuk kamar kemarin meriah, perlu sangat. Mungkin kerina si pulung enda pe meriah kalau pun pe. Tapi aku pe sangat luar biasa, perban totoku pe seh kal paksa, ndai kata kalak na belakang. Besti mama Bona, besti mama Bona, bestiku mungkin. Arah si undang-undang nari bestiku kalau. Tuhu. Adi kakak e jarang nuna tu aku tiap hari. Sampai di mana, nak? Sampai udah siang. Mungkin adi ia banci sekali, aku empat kali. Aduh, tuhu. Dulu ini bahan. Terus menciri ke hasil. Jadi, selamat tu kam duana. Ras pe man Aldo, manteki rumah si baru. Enda rumah perpulungen, rumah teras. E makana kerina pagi kita perpulungen, bebas masuk rumah enda. Nande boleh enda bagi saksina, sebab aku dua kali masuk enda. E bage me. Jadi sehat kena kerina teluna, sehat kerina Tarigan mergana, sehat Sitepu mergana, sehat ka kami kerina temanndu perpulungen. Rejekindu pe erlimpah-limpah. I jenda nari mbaru kerina. Kesehatenndu si lit pe mbaru jadi sehat. Pinakit-pinakit pe ndauh. Aldo pe ngari erbagus lalap nilena. Bagi abang pe erperimana. Jadi tek kami berkat Tuhan mengalir. Jadikenlah rumah enda jadi gereja si kitik, si erkemalangen man Tuhan i bas kari paksa pe. Adi jadiken gereja enda pasti dame rukun. E ning kami arah temanndu perpulungen. Sebab mbue kal kami pacecina i jenda, kerana kam kuat paga ate dari Kabupaten Nea. Ya, kakak Mama Ilham ya. Kita bersyukur kepada Tuhan, luar biasa berkat Tuhan buat Bulang dan Karo sekeluarga. Kami juga merasa terharu melihat rumah ini begitu besar, megah, berkat Tuhan dan doa-doa kita semua. Terutama buat Bulang dan Karo, semakin bersyukur, biar semakin diberkati. Tuhan berfirman, "Kau enggo mengandalkan Aku, Aku tidak pernah mengecewakan kamu." Inilah janji Tuhan buat keluarga Bulang dan Karo. Dan kami tetap menunggu kam jadi nande ras bapa bagi kami dengan anak-anakku. Setiap hari kita pulung di rumah Karo, kam terus ngajar-ngajar kami ras Bulang, lit permasalahan kami, ceritaken kami man kena, kita sebagai teman dan juga pas bagi keluarga di dalam Tuhan. Jadi kami seluruh keluarga Santa Maria turut berbangga hati, berbahagia, sangat bersyukur ini bisa terjadi. Dan kita tetap saling mendukung di dalam doa dan tetap kita semua saling mencintai, nehken keluarga sesama umat Santa Maria. Jadi buat Bulang dan Karo itu jago, semakin bersyukur, biar berkat Tuhan semakin berlimpah buat keluarga. Puji. Pasu-pasu man kalimbubu enda kena meriah. Apalagi masuk rumah si mbaru ya. Enda kena lara tuh. Loko kata. Enda kena ban kalimbubu. Ya, jadi bujur sikataken man Dibata, nolih-nolih kita kataken bujur. Sebab aku pe seh kal bengak riahna i ja enggo banci iban pekeda rumah ingan tading. Jadi pas bage kata nande Bona ndai, aku pe sangat bersyukur, bersyukur sekali, enggo terban kalimbubuku rumahna pekeda galangna bage. Jadi selamat sekali nari man bandu duana ras enda, Bang. Selamat kam memasuki rumah si mbaru. Reh sangapna kam ningani rumah si mbaru, reh sehatna kam ningani rumah si mbaru, reh sangapna kam mencari ningani rumah si mbaru. Janah pe permen kami panjang sekolahna, seh bagi sura-surana, seh sura-surana bagi sura-suraken Dibata. Jadi enda lit arah lingkungenta Santa Maria da, ula endu belin kitikna, namun pasu-pasuna melimpah ku tengah-tengah keluarga enda. Bujur, alokenndu. Dari kategori bapak-bapak. Ya, bujur. Ya, puji Tuhan, selamat datang kami man Abang Fernando bage pe kakak. Ya, selamat kataken kami kam masuk di rumah si baru. Sehat-sehat kam ningani rumah si baru enda. Bage pe usaha kerina, selamat kam mencari, bage pe jabu Ronaldo, makin giat belajar, selesai sekolah. Semua bisa berkumpul di sini bersama-sama dan ajar-ajari juga kami, anak-anakku, permenndu, gelahna kami pe banci ka mengikuti jejakndu. Aku pe labo kedan sandrana, bujur. Enggo kerina lingkungan, ras tetangga jiran enda. Mana lit? Ya, enda, Bang. Perpulungan ras tetangga jiran belum. Ya, jadi kami juga pergi sana, kumpul ikan, ula serasi kami dari rumah si baru enda. Anak pe seh sekolahna. Lah, secara adat, jadi, sehat-sehat selalu, bagi kita, kita lebih bagi kita, pada ini tiga enda. Jadi, Empat nari kita di rumah dulu, gak kami dani. Riah kami. Amin. Iya, ini tiga nih. Suruh belasken, belasken sampai tambah ini. Ya, Mas. Sama-sama ras cincin nina. Mau masuk ke Cina. Jadi kami diam kan publik deh. Ke sini. Ke sini. Enda, Pak, sesuai ras anggarenta, enda mbue sitikna, enda perempat kerina, sama tangan untuk motor. Iya, kan bilang tadi. Weh, nah. Sama motor. Oh, iya. Menyanyikan sebuah lagu, ya. I bas buka kunci rumah si mbaru, bas wari pagi ndai, enggo teridah uga kekelengen Dibata kerna kam sada keluarga. Makana pastor ndai, kita bersyukur. Sangap kam mendeki jauh e rumah si mbaru enda, Mama, Mami. Tuhan ari kurnia tambah-tambah kesehatanndu, janah pe tambah-tambah rejekindu. Bagi kami nandangi kam, sini hamati kami kam, kam kena kami, la tading pe buat kami, kami. Jenda, weh, kataken kami bujur man bandu. Senari kataken man bandu, man bandu, teman kami sendalan bas komplek enda. Bujur kataken kami man bandu selaku kami darat bas jabu-jabu mergana enda. Sope pe langa pe kami reh perlaya sada kuntina, bersikap bagi tina. Bujur sehat-sehat kami. Selamat sudah selamat masuk ke rumah baru. Tambah rezekindu, tambah kesehatanndu, terus kita pe tambah-tambah tetap meriah kita. Puji Tuhan Dibata, bas jam si merdeka kita banci dengan kesehatan, kecuah-cuahan maka kita banci pulung di rumah kami. Kami ini bukan kami anak, kami yang punya rumah ini. Jadi aku pribadi sangat berbahagia karena di tengah-tengah adik kami Aldo bisa memiliki rumah yang diberkati oleh Tuhan. Jadi, sesuai dengan firman Tuhan di Alkitab, berbahagialah orang yang mengandalkan Tuhan dalam hidupnya, maka semuanya akan dicukupi. Percayalah bahwa ini yang terindah Tuhan kasih saat ini dan akan lebih indah lagi yang Tuhan kasihkan setiap hari. Kalau kita punya pengharapan sama Tuhan, andalkan Tuhan jadi rajandu, jadi Allah Bapandu yang kamu sembah dan muliakan dalam hidupmu. Diberkati pekerjaanmu, pekerjaan Pak Tengah, sekolah Aldo, kami pun nanti akan mengikuti, memiliki rumah seperti ini, kalau bisa lebih indah lagi. Jadi buat mama, ibu-ibu semua yang hadir di sini, terima kasih banyak. Kami juga punya kekurangan sebagai anak beru, jika kekurangan kami selaku anak beru kami minta maaf. Terima kasih. Banyak pisang tuh aku itu. Ula murah-murah mama kami. Ajar-ajar ibu kami. Bujur melala man eda kami, kakak kami, impal kami, abang kami, permen kami, i bas kerehenndu. Enggo iberendu waktundu, labo guna reh ku rumah enda. Oh, agi kami. Agi kami sada nari. Bujur agi kami i bas kerehenndu. I bas kita memasuki rumah enda. Maka kam kutenahken pe kerina, perban kami enggo ganti alamat. Sebab enda Pencawan. Gundari enggo jalan, enggo inamo Gajah. Gelah tehndu pagi dalan reh ate kami. Sebab rumah enda ia rumah perpulungen. Berkat totondu kerina, turang kami, kalimbubu kami, kakak kami, abang kami, ras agi kami, enggo dung rumah enda. Jadi gelah itehndu pagi ku ja kam reh bage ate kami, maka itenahken kami kam kerina. Ue. Ku jenda, ue. E makana asal ku Medan kam singgah kam rumah, ate kami. E maka bujur melala, itambahi Bapak Ronaldo. Tambahi sitik. Ronaldo sitik. Tambahi sitik. Mama nani, Pak Tengah, Bibit Gila. Bujur man banta, man mami, mama, abang, ras kakak. Bibi. Gila, ras Pak Tengah, Uda. Semuanya, terima kasih atas kehadiran, kedatangannya di rumah kita ini untuk membuka kunci. Bujur. Bujur.